Mae safbri synedam alcohol wedi cyrraedd. Bob wythnos yng Nghymru, mae 10 person yn marw o achosion sy'n gysylltiedig ag alcohol, a mwy na 1,000 o bobl yn cael eu derbyn i'r ysbyty am resymau sy'n gysylltiedig ag alcohol. Rydyn ni eisiau lleihau'r niwed sylweddol mae alcohol yn ei achosi i iechyd a bywydau pobl. Mae ymchwil yn dangos bod pris yn bwysig. Pan fydd alcohol yn rhad ac ar gael yn rhwydd, mae arferion yfed afiach yn cynyddu. Ni fydd yr isafbri syned newydd o 50 ceiniog yn cynyddu cost pob diod, felly rydych chi'n anhebygol o weld pris peint yn codi. Ond bydd yn effeithio ar ddiodydd rhad, uchel eu cryfder fel seidr cryf, gan leihau'r niwed i'r bobl sydd yn y perygl mwyaf o gam defnyddio alcohol. Dyma un yn unig o'r pethau mae Llywodraeth Cymru yn ei gwneud i fynd i'r afal ar niwed sy'n cael ei achosi gan alcohol. Mae triniaeth a chymorth i'r rhai sydd angen help ar gael ledled Cymru, ac mae Llywodraeth Cymru yn busoddi bron i 53 miliwn o bunnau y flwyddyn i fynd i'r afal a cham defnyddio sylweddau. Mae'r isafbri syned newydd yn gyfraith. Bydd unrhyw un sy'n cael ei ddal yn gwerthu neu cyflenwi alcohol am lain ar pris hwn ar ôl yr ail o fawrth yn torri'r gyfraith, ac fe allai gael dirwy neu orfod mynd i'r llys a wynebu cosbau ychwanegol. Y ffaith drist yw bod gormod ohonon yn yfed gormod, a gallu'n effeithio ar ein iechyd a'n lles. Os ydych chi'n pryderu am yfed gormod, ffoniwch Dan 24/7 ar 0800 888 2234 neu anfonwch neges destun at Dan ar 81066. Bydd isafbris am alcohol yn achub bywydau. Ewch i www.lliw.cymru/mae pris yn bwysig.